Largala, largala. Largala. Esa. Ahí va. Concha de tu madre. Ahí viene. Acá vamos hasta la calle, ¿no? ¿Vamos hasta la calle o vamos hasta el fondo? No se puede subir, ¿no? Si va por el guanaco está alambrado. Si le va al fondo para volver es otra historia. ¿Vamos hasta el fondo, hasta la calle? ¿Los otros ya se fueron a la mierda?